le chanteur Pierre Perret dédie sa nouvelle chanson à Paris. Ou plutôt à l'insalubrité de la capitale. Dans Paris saccagé, le chanteur porte un regard critique sur l'état de la ville-lumière. Ce vendredi 17 mars, il publiait un extrait de sa chanson sur Instagram avant de la poster entièrement le lendemain sur YouTube. Pauvre Paris, Paris en lady, dans quel état ils t'ont mis, entonne le chanteur de 88 ans sur son vélo. Dans Paris, Paris dégoûtant, seuls les rats sont contents, ils savent où ils chillent les végans pas idiots, ne les nourrissent pas avec du bio, chante Pierre Perret. Des paroles qui résonnent avec l'actualité et la grève des éboueurs parisiens contre la réforme des retraites. Ces derniers n'ont pas ramassé les poubelles depuis plus de 13 jours, laissant s'accumuler plus de 10 000 tonnes de déchets dans les rues de la capitale. Dans Paris, l'hiver comme l'été, on ne touche pas à la saleté. Les vieilles télés, les tonnes de détritus s'enfilent gaiement dans les rues, reprend l'interprète du Thor Boyau ou encore les jolies colonies de vacances, dans les années 1960. Pauvre Paris devenu si cracra, on sait bien qui t'a fait ça, fulmine le chanteur en passant devant l'hôtel de ville à vélo dans le clip vidéo. La maire de Paris dans le viseur Pierre Perret ne s'arrête pas là. Dans sa chanson, il dénonce également la mocheté qu'est devenue la capitale mais aussi le programme d'Anne Hidalgo visant à ouvrir des salles de shoot dans plusieurs quartiers de la ville, notamment à la Goutte d'Or. C'est à Barbès, La Chapelle, Stalingrad qu'on trouve les squats les plus crades. Et dans les squats où plus un enfant joue, il n'y a que des seringues et plus une seule nounou. Bien sûr, le chanteur taquine la maire de gauche de Paris sans jamais la nommer. Mais les sous-entendus sont nombreux, pauvre Paris devenu si cracra, on sait bien qui t'a fait ça, si est-il les crânes de Piaf dégourdis, qui bouffent des graines à la mairie, de quoi amuser ou irriter Anne Hidalgo. Article écrit avec la collaboration de 6 médias Crédit Photo, agence.